DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras, eksaktong alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na udto, ako si Morgan para sa DCGB Bareta alas 12. Kaya ribanan man si Gina Ritter Lee. Maray na udto. Yes, maray na udto po sa Indoga Boss. And ngunyan po para sa headlines o pabayok kan mga darakulang baleta sa lado lokal. DA Bicol nanotaran ang pag-ibaba kan presyo kan karne kan urig basado sa ipinaluwas na price monitoring kan ahensya. DOH Bicol nagpatanid manungod sa hand, foot and mouth disease. DSWD Bicol nagpaabot nin asistensya sa mga residentes na naapektaran o apektado kan nangyaring engkwentro sa Masbate kan nakaaging aldaw. Albay Veterinary Office na irehistro ang 49,000 pesos na danyo sa livestock and poultry industry sa probinsya ning Albay. Headline sa lado nasyonal, PBBM pig-inganyar ang mga hobenes na mag-adal nin agrikultura. PBBM siniguro na daing anomalya sa pagbakal ning laptop para sa mga paratukdo. CBCP na disganar sa SONA ni Presidente Marcos matapos na naimatokar ang paglaban sa online gambling. Ex-OWA Administrator Arnel Ignacio sasangatan ng kasong ombudsman ngunya na semana. Sa ibang nasyon, 35 katawo ginadan kan mga buminihiyag sa sainda maski nakabayad na nin ransom sa Nigeria. LA Tenorio, bagong head coach kan Magnolia Hotshots. Ngunyan para sa detalles kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nanutaran ang pag-ibaba kan presyo kan live weight asin karne kan urig basado sa ipinaluwas na bagong hog price monitoring kan Department of Agriculture o DA Bicol kasuhapon. Sigun sa abiso, mababakal sa presyong 180 pesos sagkod 190 pesos ang live weight kan urig sa Albay. 170 pesos sagkod 200 pesos sa Camarines Sur. 160 pesos sagkod 180 pesos sa Sorsogon. 160 pesos sagkod 200 pesos sa Masbate. 200 pesos sagkod 230 pesos sa Catanduanes, mantang 170 pesos sagkod sa 190 pesos naman sa Camarines Norte. Sa lado naman kan karne o kasim, pinakahalangkaw na mababakal ini sa presyong 360 pesos sagkod 380 pesos sa Camarines Sur. Sinundan ini kan Camarines Norte asin Catanduanes na mababakal sa presyong 350 pesos sagkod 380 pesos. Albay na may 350 pesos sagkod 370 pesos asin na pinakahababa ang presyo sa Masbate asin Sorsogon na may 350 pesos sagkod 360 pesos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Nagpatanid ang Department of Health o DOH Bicol manungod sa hand, foot and mouth disease o HFMD na nakakaapektar sa mga aki na may edad 5 anyos pa ibaba. Segun sa ipiniluwas na abiso kang ahensya, ang HFMD sarong nakakahawang helang na pangenot nakakahawa sa paagi ng direktang kontak sa droplets na may virus hali sa sarong apektadong pasyente. Sigun pa sa ehensya, ang sintomas kaini iyo ang kalintura, panangaw sa ngimot, makulog na halunan asin mga butlig sa kamot, bitis o pribadong parte kan aki.
Alagad dagdag paman kan Bicol o DOH Bicol na pwede ining maibitaran sa paagi ning paghugas ning kamot gamit ang sabon, asin malinig na tubig o paggamit ning alcohol-based sanitizer. Mientras sa sinabi pa kang ahensya na ibitaran ang pagkapot sa pandok, partikular na sa mata, dungo asin ngimot asin linigon o i-disinfect pirmi ang mga kagamitan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mod Artisan. Nagpaabot din tulos na asistensya ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa mga residentes kan Barangay San Mateo, Uson, Masbate na naapektaran kan nangyaring engkwentro sa pagultanan kan puwersa kan gobyerno asin miyembros kan New People's Army kan Hulyo 27. Sigun kay DSWD Regional Director Norman Laurio, na-distribuir kan ahensya ang nasa 566 na family food packs sa mga internally displaced individuals na nasa evacuation centers. Sa sa pakikikoordinar man inig ang Philippine Army 2nd Infantry Battalion asin barangay lokal na gobyerno kan Uson. Ginibuman kan ahensya ang psychological first aid session sa mga kababaihan asin mga kaakian. Apuera ka ini nagtauman in technical assistance ang DSWD Bicol sa lokal na gobyerno manungod sa camp coordination and camp management tangani masiguro na ang evacuation centers organized asin maray na maiistaran para mientras kan mga bakwit basado sa national standards. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sobra sa 49,000 pesos ang nairehistro kan Albay Veterinary Office o AVO na danyo sa sektor kan mga hayop sa probinsya ning Albay katakod kang naeksperyensyahang pag-uran asin pagbaha, dara kan habagat asin mga bagyo kang nakaaging semana. Basado sa initial na report kang AVO, nasa kabilugan na 49,610 pesos ang danyos na livestock and poultry industry kung sain kaibahan digdi ang duwang kambing, 69 na mga manok, asin 4 na alagang urig na kan mga residentes kan barangay Bungaran, Tangulog, asin Balogo sa Uwas, barangay Magapo, asin Maliktay, Hacienda kan Tabaco City, asin barangay Del Rosario, Kabararan, asin San Isidro sa Jovellar. Mientras sa sigun pa kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia, matapos ang mga nasabing raot kan panahon sa probinsya, magpapadagos ang pagpagibo nindang veterinary medical mission kaibahan ang mga maniba-ibang mga lokal na gobyerno tanganing masibagan ang pangangaipuhang medikal kan mga hayop na naapektaran kan kalamidad. Katakod ka ini pikigibong unya na aldaw kang ahensya ang medical mission sa daraga kung sa inmadurar ini sagkod sa ultimong aldaw kan bulan ning Hulyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Pinunana kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol an improvement kan Barangay Health Station kan Barangay San Isidro, Lupi, Camarines Sur kan nakaaging aldaw. Sigun sa DSWD Bicol, ang pasilidad pinunduhan sa irarom kan kapangyarihan at kaunlaran sa barangay. Community-driven development kan kapit bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services kan ahensya kung sain nagkakantidad ini ni 940,000 pesos. Ang sub-project may kamawatan na maitaas ang accessibility kan mga residentes kan nasabing lugar sa lado kan healthcare services. Ang aktibidad inatindiran kan municipal asin barangay local government units, community volunteers asin area and municipal coordinating teams. Pig-ingganyaran ni Most Reverend Joel Bailon ang mga deboto asin paratubod na mag-atendir ning selebrasyon kan Fiesta Salvacion 2025 bilang pagtaong honra kay Nuestra Señora de Salvacion, patron kan Diocese kan Legazpi asin probinsya ning Albay. Sigun sa diocese, gigibuhon ang nobena poon Agosto 7 sagkod Agosto 15, ngunya na taon sa Horoan Tiwi Church.
Albay. Kung sa inpigalauman papartisiparan ininin maiba-ibang vicarates o parokya. Apwera ka inigigibuhon man ang early morning devotions, synodal walk, as in pontifical mass na panganginota ni Most Reverend Bailon sa Agosto 16. Ang nasabing selebrasyon katakod kan padagos na pilgrimage season para sa Marian Jubilee 2026 na ika-250 years na debosyon to Our Lady of Salvation na may temang Maria, ranganin mga disipulos, paglaom ning gabos, na basado sa berso na uya ang sa imong ina, John 19 verse 25. Tinawan linaw kan Albay Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO na daipasinda nagpapaluwas nin opisyal na datos manungod sa quarry revenue collection sa probinsya nin Albay puon kan pagtukaw ni Albay Governor Noel Rosal. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay PENRO Officer in Charge Engineer Eduardo Matias na bako totoo ang nagkalat na impormasyon na nasa 29 milyon pesos or milyones pesos ang quarry revenue collection kan gobyerno probinsyal sa inot na 20 aldaw na pagtukaw kan gobernador. Sinabi niya na ang impormasyon bako opisyal dahilan taan quarry collection na sa probinsya pigkukumpirmar asin pigsisertipikaran sa ultimong aldaw kan kada bulan. Pig-aadalan ngunyan kang gobyerno probinsyal kang Albay ang planong aumento sa sweldo para sa mga nurses kang Provincial Government of Albay Managed Hospitals. Sigun kay Albay Governor Noel Rosal, apwera sa pagpapakarhay kan mga pasilidad kan mga nasabing ospital, mauot man niyang matutukan ang pagpakarhay kang rate o compensation kan mga healthcare workers sa probinsya. Dagdag pa niya na plano niyang isuwestyon ang aumento sa sweldo sa masunod na taon tangani, mapag-adalan asin mabugtakan ni supisyenteng pondo. Piglalauman man kang opisyal na maipatob, inibasado man sa dugang na share kang probinsya sa National Tax Allotment sa taong 2026. Para mentras nakansilado niya na aldaw ang mga biyahe kan barko sa Masbate Port dahilan kan makukusog asin darakulang alon darakan habagat. Sigun sa ipinaluwas na abiso kan Philippine Ports Authority Port Management Office kan Masbate, kansilado ang mga biyahe kan All Fast Craft Montenegro Shipping Lines Incorporated o ang biyaheng Masbate City pasiring sa Sorsogon asin Lagundi, Ticao Island, vice versa. Asin MV Santa Filomena Cave Sea Transport biyahe pasiring sa Piodoran, vice versa. Kasabay man sa kansiladong biyahe ang MV Virgin de Peña Francia Star Horse Shipping Lines Incorporated biyaheng San Andres, Quezon, San Pascual, Masbate, Pasacao, Camarines Sur, vice versa. MV Kataingan Co Shipping Lines Incorporated biyaheng Mobo, Masbate pasiring sa Piodoran, Albay, asin an MV Olivia 1 Silverstone Goldrich Shipping Incorporated biyaheng Aroroy, Masbate pasiring sa Piodoran, Albay, vice versa. Katakod kaini nagpagirumduman ang Philippine Ports Authority sa mga pasahero na direktang makipagkoordinar sa mga shipping lines para sa mga kadagdagan pang impormasyon. Planong mas pakusugon pa kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO Albay ang esfersos na pag-akomodar asin pagtaong asistensya sa mga turista na nagbibisita sa probinsya ning Albay. Sigun sa PTCAO, katakod kay ni kang pagmidbid bilang top tourist destination ng probinsya ning Albay sa bilog na rehiyon kan Bicol kang nakaaging taon. Dagdag pa kang ahensya, ipaprioridad ninda ang pag-improve kang visitor experience partikular na sa pagpapahiwas ng impormasyon, pagpakarhay ng accessibility asin mga pasilidades. Ang mga ini magiging posible sa paagi ng paggibo ng mga accessible na digital information systems, pagsiguro na ang mga hotel DOT accredited asin pagpromotir ng mga atraksyon. Apwera ka ini nagpromisa man ang ahensya na suportahan asin asistiran ang mga local asin international na bisita puun pa sana sa enot na paglaog ninda sa opisina sagkod sa ultimong aldaw kan sa indang pagbisita. Yan ang kabilugan kan mga bareta sa lado lokal. Iba pang maiinit na bareta sa samuyang magbabalik. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Hep! Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo, maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta kapag nakakita ng ganitong gawain. I-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwag, serbisyong totoong produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. It's time to supercharge your savings at the Metro Appliance Blast Sale. Running from July 25 to September 7. Score up to 50% off on selected appliances and electronics. And with up to 12 months installment using major credit cards, MRC card holders. There's an exclusive treat for you. A minimum single receipt purchase of 10,000 pesos at the appliances and electronics department and get a Caribbean electric glass kettle 1.7 liter for 199 peso. Valid from Fridays to Sundays only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 228674 series of 2025. Minabalik ang DCGB Bareta alas 12. Ngunyan para sa detalyas kan mga Bareta sa lado nasyonal. Pig-inganyar ni Presidente Bongbong Marcos ang mga hobenes na maglaog sa lado kan agrikultura kasabay kan pangakong suporta sa mga paraoma asin agrarian reform beneficiaries. Sa iyang ikaapat na State of the Nation Address o SONA, siniguro kan Presidente na mantinidong panghenot na prioridad kan sa iyang administrasyon ang sektor nin agrikultura. Kaibahan na ang distribusyon ng daga asin na pagpunas sa utang kan mga paraoma. Sinabi niyang may naghahalat na scholarship para sa mga hobenes na mag-aadal nin agrikultura. Naghahalat man sa mga hobenes ang mga kurso, programa asin mga scholarship sa lado kan agrikultura para ini sa indang gibuhon na hanap buhay, pag-abot kan aldaw asin maipadagos ang honorableng kabuhayan kan sa indang mga magurang. Siniguro ni President Bongbong Marcos Jr. na daing anomalya sa pagbakal ning mga laptop sa lambang paratukdo sa pampublikong eskwelahan sa bilog na nasyon. Sigun sa Presidente, nag-aarabot na ang mga laptop sa mga paratukdo. Siniguro niya na daing anomalya sa pagbakal ng mga laptop na inisigun sa pahayag kang sa iyang ikapat na State of the Nation Address o SONA. Magigirumduman na kinwestiyon kan Commission on Audit o COA ang overpricing asin pag-atraso sa pagbakal ng mga laptop na nagkakantidad ng 2.4 billion pesos kan Department of Education o DepEd kan 2022.
Dahil ang digdi nagkondukta ang mga senador ning investigasyon sa issue na nagresulta sa pagsangat ning kaso ning graft laban kay dating Education Secretary Leonor Briones asin iba pa. Disganado ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sigun kay Reverend Father Jerome Ceciliano, CBCP Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary, na daininda na dangog ang pighalat ninda. Ang lakdang nagigibuhon kuta kan Presidente kontra sa mahiwasa na online gambling. Tinaawanin doon kaini na lugod pinatutukan na nasana ang paglaban sa online gambling dahil dakol na mga jóvenes ang naaadik digdi. Dapat na baliwalaon ang nasabing issue dahil dakol na mga pamilya ang nararaot dahil sa online gambling. Magigiromdoman na nagkapirang beses ng nangapodan ang CBCP sa gobyerno na labanan dapat ang online gambling dahil sa negatibong epekto kaini sa mga pamilya. Nakatala ng sangataning kaso sa Office of the Ombudsman si dating Overseas Workers Welfare Administration OWA Administrator Arnel Ignacio dahil sa bako otorisadong pagbakal ng daga. Sinabi ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak na sa mga masunod na aldaw isasangat na ninda ang kaso laban kay Ignacio asin duwang iba pa. Isasangat ninda ang kasong pagsuhay sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nagtutubod si Kakdak na may iba pang mga katawo na imbwelto sa nasabing kaso asin sa inda ining pagpapadagos na pag-iimbestigaran. Magigirumduman na tinanggal si Ignacio dahil sa loss of trust and confidence manungod sa pagbakal ni kaini ning daga. Uminabot sa sarong oras asin 10 minutos ang naging speech ni President or Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang ikaapat na State of the Nation Address o SONA. Mas halipot ini kumpara sa naging SONA kan Presidente kanakaaging taon. Guminamit si Presidente Marcos Jr. nin halo na tataramon na Filipino asin English. Alagad mas dakula ang parte kan pagtaram nasa Pilipino. Pinakiaraman asin or pinarakpakan asin nagkaigwan nin standing ovation sa plenaryo ang banat kan Presidente sa pigsasabing palpak asin maanumalyang flood control projects na nagresulta sa grabing pagbaha. Makusog ang pagtindog digdikan Presidente lalo na pinatanidan niya ang mga embwelto sa korupsyon na masupog sa mga Pilipino. Nagkapira sa parte kan SONA na may pinakamakusog na parakpakan iyo ang pagsambit kan Presidente sa target na magpatindog nin mga specialty hospitals sa luwas kan Metro Manila. Nagkaigwaman nin na standing ovation ang Presidente matapos ang sa iyang ultimong pahayag bandang alas 5:17 nin hapon asin digdi na dangog ang kurahaw na BBM sa Session Hall. Makusog na pinahimutika ni Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III ang naglalakop na bareta sa social media na pigsasabing inobligar ang mga pulis na mag-atendir sa ginibong charity boxing match sa Rizal Coliseum kang nakaaging aldaw. Sigun kay Torre, fake news ang post ni retired Police Brigadier General Fillmore Escobal kung saan ipinahiling ang screenshot na pigsasabing mga text as in group chat messages na nagsasabing sapiritan ang pag-atendir kan mga pulis sa nasabing event maski wara man pigluwas na written order hali sa National Headquarters. Sigun kay Torre, daing katotohanan ang alegasyon ni Escobal dahil dakol ang nahihiling asin kinapos pasinda ning ticket. Enot nang sinabi ni Torre na nakatipon sinda ning sobra sa 300,000 pesos asin nasa 16 million pesos na donasyon gikan sa sayang panggana by default matapos dai masipot ang naghagyat nin suntukan na si acting Davao City Mayor Sebastian Duterte. Sa SONA kasuhapon, pakaraw na inapod ni President Marcos si Torre na ang bagong kampyon. Sa bareta sa ibang nasyon, ginadan kan mga armadong grupo at nasa 35 na bihag ninda sa Nigeria.
Sigun sa mga otoridad, dinagusan na gadanon kan mga suspect ang bilang ninda sa Northern Samfara maski na nagbayad na ang mga ini kan sa indang ransom. Binihag kan mga suspect ang 56 na katawo kan Marso pa gikan sa Banga Village sa Kauran, Namuda kung saan naghagad sinda nin ransom na tig $655 kada tawo para mapalibre ang mga ini. Sinabi ni Local Government Chairman Maniro Haidara, Kaura, na kadaklan sa mga biktima iyo ang mga hobenes. Enot nang pinalibre ninda ang 18 katawo na kompuesto nin 17 babae asin sarong solterito. Padagos man na piglalapag kan mga otoridad ang mga nasa likod kan insidente. Sa bareta niya to sa lado ng sports, hali sa pagiging Ironman kan PBA, pinili ni L.A. Tenorio bilang bagong head coach kan Magnolia Hotshots. Nagkapirang semana matapos ang pag-ako niyang pinag-iisipan na ang pagretiro matapos madaog ang team niyang Ginebra Gene King sa San Miguel Beermen sa semis kang 2025 Philippine Cup. Ipinahayag ni San Miguel Corporation Sports Director Al Francis Chua ang baretang ini kasuhapon. Sigun kay Chua, kang nakaaging bulan pa plinano ang pagkuha kay Tenorio bilang head coach. Breakthrough! Sarong 17 anyos na lalaking igorot hali sa Bangged, Abra ang nakaimbento nin aparato na mapailaw nin mga bumbilya na dai nakaipuhan isaksak sa outlet. Sinabi ni Jetrix Castillo kan Barangay Kabuloan na sa paagi kan sa iyang aparato, posible nang makaputan ang kuryente. Paliwanag niya, dahil ini sa pagre-resonate kan kuryente sa coil na nagluluwas sa sarong bakal kaya pwede ining kaputa o makaputan. Gibos na sa ordinaryong materyales sa indang harong an sa iyang kapasitor arog kan garapon na may salt water, aluminum foil asin mga pako. Ang imbensyon ni Castillo dakulang tabang lalo na sa mga komunidad na nawawaran nin kuryente. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, sarong kakaibang eleksyon ang ginibo kang sarong community sa Somerville, Massachusetts, USA, kung saan ang mga kandidato bako mga tawo kundi mga ikos. Ang eleksyon para sa bike path mayor. Sa enot may duwang kandidatong mga ikos na si Barry na incumbent asin ang sa iyang kalaban na si Orange Cat. Alagad kang naghaloy, nagdadakol na ang nagdadalagan. Nagpuon ini kan magkaag ang fur mom ni Barry ning sarong placard sa bike path para ipaaram na bako pusang ligaw si Barry asin dai ini dapat pagdakupon. Ang placard gari campaign poster kung kaya nagruluwasan na ang iba pang mga campaign sign para sa mga ikos. Enot ng kalaban kaini si Orange Cat na nagdadalagan sa irarom kang Catalyst Party. Asin si Pirate na may platapormang More Cat Food for All. Pati na si Freya kan Calm Meownist Party. Tangani maging opisyal ang eleksyon, may sarong placard na may QR code kung saan pwedeng magboto. Ang botohan ay isasarado sa Setyembre 5. Flashback. Ngunya na aldaw, Hulyo 29, taong 1931. Prinoklamar ni General Emilio Aguinaldo na preparado ang Pilipinas na mag-asumir nin responsibilidad nin sarong malayang nasyon. Alagad na ipreparado sa lado militar. Sinabi ni Aguinaldo na warang may mabalo na magamit nin puwersa sa nasyon sa panahon na nagpupuon naan harmony, peace as in international brotherhood. Sinabi ini kan opisyal bilang simbag kay US Senator Haas bago ang joint session kan Philippine legislator. Sinabi ni Haas na ang independensya may magabat na responsibilidad, posibleng paglangkaw nin buwis asin pagkawara nin kalakaran. Asin yan po ang katiripunan kan mga baretang nakalap sa nakalihis na anom na oras kan DCGB News Team. Sa ngaran po kan sa indong regular na angkor para sa DCGB Bareta alas 12 na si Bert Nunez,
Mga nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, asin Nicole Gloriani. Sa technical side, Chief Tech Ramir Tanay, asin Jerome Martinez. Ako tabi si Morgan. Ako man po si Gina Ritterly. Good noon and sana mas maging maugmaan sa inyong hapon. Happy lunchtime! Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan mula